Hallelujah. Na good evening. It is 9 o'clock. Today is Thursday o. It is 9 o'clock. You are worthy. Jehovah, you are worthy. You are worthy to be glorified. You are the pillar that holds my life. You are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. My dear daughter, good evening. Pretty Cynthia, good evening. How are you? How are my kids? I hope they are fine. By the grace of God, I know they are fine. Hallelujah. Good evening, my darling. To God be all the glory. Today is another Thursday. The God that we serve is a marvelous God. He is a good God. Hallelujah. There is none like you. Mighty man in battle, who is like unto thee? Among the gods, who is like thee? You are glorious in holiness, fearful in praises, you do wonders. Hallelujah. My dear sister Mariam, how are you? Long time. Sister Faustina, I give God the glory for your life. I thank God for your lives. Hallelujah. Sister Faustina, how are my kids? How are my children? How is she doing? I hope she's fine. I know by the grace of God she's fine. Hallelujah. Amen. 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 Maureen Gold, God bless you, my dear sister, for coming online. Hallelujah. I just want us to start immediately because the things of God do not wait for men. Men should wait for the things of God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Father, in the name of Jesus, our Lord and our God, we give you thanks and praise. We thank you because you are a good God. There is none like you. You are the pillar that holds our life. You are the God that stands for your children. Father, we give you thanks and praise for this one week that you have taken care of us. Lord, we come before you this evening, oh Lord, to say thank you. Thank you so much, Lord, for the ones that you have done, for the ones that you have not yet done, for the one that you have refused to do. Thank you, Lord Jesus. Father, we give you all the glory this evening. We give you all the honor. We call upon the angels of heaven to take authority around this place. Everyone that is sitting and listening today, Lord, take care of their hearts, oh God. Take care of their soul, oh God, in the mighty name of Jesus. Draw their attention to you, Father. Father, everything that you want them to know, Lord, teach them. My Lord and my God, King of glory, I empty myself before you. I remove the me, I set the me back, and I place the you forward, oh God. Father, speak your word, not my words, oh God, not my thinking, oh God, but your word, in the mighty name of Jesus. Thank you, Father, because I know you will do what you say you will do. You are no respecter of man, neither are you respecter of people. You are no respecter of numbers. You do what you say you will do. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Father. Thank you, I am that I am. Glory and honor be unto your holy name, O Lord. In Jesus' mighty name, we pray with thanksgiving. Amen and amen and amen and amen. Thank you, my dear sisters, for coming online. Favor Ojo, God bless you. Ose Okoduwa, God bless you. Luchi Sukpabi, I am so happy you are joining me today. Long time. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Julius Aku. Aku. God bless you. God bless you as you watch. God bless you. Joe, God bless you. Amen and amen and amen. Hallelujah. Today, I want to talk about verbal abuse. You know, we dey do this series of the kind of abuse wey dem dey see. Either my daughter, how are you? How is my baby? You know, we dey do this series of abuse. We dey do this series of abuse. We don do narcissist. That is psychological and emotional oppression and torture. We don do that one. We don do physical abuse, part 1 and 2. We don do am. We don do am for relationship. We don do am for marriage. Now, the one wey we wan do now na today na verbal abuse. Na oyibo wey dey call verbal abuse. Verbal abuse na abuse wey be say dey come out for mouth. Word wey dem dey tell person. Wey dem dey tell person, wey dey break person inside, wey dey break person spirit, wey dey break person thinking, wey dey break person from where you go come see yourself to be, the person go come see himself to be useless. That kind word na we wan talk about today. For marriage o, for relationship o, for children o, for husband o, for wife o, for pikin. Verbal abuse na something wey be say e dey destroy. Just as that physical abuse wey dem dey shout put say dem dey beat, dem dey beat, na so na im mouth dey beat too, and e dey beat sotey. Because why mouth own bad be say na mouth dem take tell you. Hallelujah. Na mouth na the person take tell you, but e go dey kill you, dey go for inside body, because e no dey finish. Anytime wey you remember, e go come up again. You know say physical abuse be say dem go beat person. When dem beat person, you go see all the mark. Na so this mouth own be too, because na e own sef bad well well, because na inside body na the mark dey go dey. Inside belle, inside soul, inside your body, na the mark dey go dey. So that anytime wey be say you remember am, e go be you say you don, that is, e go be say dem don re-beat you again. You understand? So na im make am wey be say this verbal abuse, this mouth abuse, e get wetin the Bible talk for there, wey I wan quickly read for Bible, because Bible no dey talk lie. Before anything dey come, e don dey there. Ma Pauline, good evening, ma. Oya Mele, good evening. Jude, good evening. You are welcome. Thank God. Abeg, make una help me share this video, because many of us, men o, women o, we don dey suffer. We don dey suffer am. Make una help me dey share this video. Just help me dey share am. God go bless you. Naomi Veneto, God bless you. Amen. Proverbs 15, verse 1 and 4. E say, "A soft answer turneth away wrath." Eh? Soft word wey dey come out for mouth, e dey remove big vex, e dey remove big anger, e dey remove big, big problem. But grievous words, eh? Words that are grievous. Hallelujah. Words that are grievous. E say e stir up anger. When you dey talk to person, eh? The person never talk finish. Your word go, e go tear the person apart. E go pieces the person. But Bible say, "A soft word turneth away wrath." Soft word wey dem dey talk come out for mouth. Peaceful word wey dey comot for person mouth. E say, "But grievous words stir up anger." E say, "The tongue of the wise useth knowledge aright, but the mouth of fools poureth out foolishness. The eyes of the Lord are in every place, beholding the evil and the good. A wholesome tongue is a tree of life, but perverseness therein is a breach in the spirit." Hallelujah. A breach in the spirit. Amen. And una know say hand no dey reach inside soul. Hand no dey reach there. If dem wound you for body for beating, you go go take water, water press am. Abi no be so? You go put cream. But the one wey wound you for inside your heart, Nobody fit reach there. Hallelujah. Nobody fit reach there. Na the same word, the same word, soft word, na e go still be the balm wey go go heal that place. Good evening, my darling. Agbonmere, good evening, my dear baby. How you dey? Angel Omo, my darling, how are you? Slay, how are you? I say make una tell me congratulations first of all. I know say I born new pikin. Amen. My junior brother born, and we give am the name Ose Kalu. God na we put for front, we no put man. Hallelujah. Amen. Slay, God bless you. You are welcome. Hallelujah. Now, as I dey talk, I say na word. Say na word, na e dey spoil, na e dey spoil, na e dey spoil mind. Word wey person dey talk, na e dey spoil mind. Hallelujah. Now, every time when I dey talk, I dey tell una about self-confidence. Today, I go tell una wetin e mean. Because without understanding the meaning of self-confidence, we no go fit get the result of wetin we dey do today. Hallelujah. Now, this verbal abuse na something wey be say Bible sef sef say make we run from am. Make we no dey do am because e dey kill pass ordinary beating or any other of those emotional and psychological oppression wey dey for homes, wey dey for house, wey dey for friendship, wey dey for marriage, wey dey for children. Word wey you dey talk, e dey spoil am. E say, I wan read another place for Bible because I really need to use the book of Proverb. Now I wan really use today. I beg, if una hold una Bible, make una check am. E say, Proverb 18, verse 7. E say, a fool's mouth, a fool, fool, you know, what the way go dey say idiot. A fool's mouth is his destruction, and his lips are the snare of his soul. Eh? The word, e say, wait, make I read am again so that una go really get wetin I dey talk. I dey read am from a very simple Bible, no be King James. This one na New King James. E say, a fool's mouth is his destruction, and his lips are the snare of his soul. Hallelujah. Amen. He said, the words of a talebearer are as wounds, eh? And they go down into the innermost parts of the belly. Hallelujah. Bible wey dey talk all this one, e know wetin e dey talk. Say word wey we dey talk comot for mouth, say e dey go destroy, no be outside o, e dey go destroy bottom belle, na e dey destroy. Amen. Bottom belle, na those words dey destroy. Every time wey be say you wan talk to person, instead of you to consider wetin you wan tell the person, you go dey talk am dey go, you no go care about the other person feeling. So far the word don come out for your mouth, and you dey do am on purpose. If you be man, if you be woman, abeg make you stop am. Because you dey kill with your mouth. Remember say Bible tell us say na this same our mouth na im death dey. Na this same our mouth na im life dey. Na this same our mouth na im curse dey. Na this same our mouth na im blessing dey. Hallelujah. So today na the mouth own na I wan really face, because some people dey feel say mouth, no be mouth e take talk am. My dear sister, the thing wey mouth dey do for body no be small thing. The thing wey mouth dey cause for body, my dear sisters, no be small thing o. This verbal, this mouth wey you don open am, to close am back, e dey hard. And una know say when word don fall comot for mouth like this, e be like air wey dey comot for back. Nobody dey fit gather am back. And you no go ever fit gather those words back. Because the people wey hear am, plus those wey carry am waka, you can never get all of them together again to collect those words from their hand. And the person wey you tell, na bottom belle, na that word dey go. Hallelujah. Bible say, make we dey careful. I go use Bible well well today, I tell una. Na proverb na I wan use well well. This word wey you go tell person, the person go go for corner, go dey think about im life, na I dey talk about. Oyibo people wey call am say na physical, verbal abuse, dem know wetin dem dey talk. Na real abuse. Word wey person go tell you, you go go sit down for corner dey think about your life. And if you are not careful, that word fit make you craze. Word of mouth, according to those wey go school well well, wey read mental, because na mental problem, e go give you mental problem. E go give the person depression from the word wey comot for mouth. Except you get wetin oyibo people dey call, wey I dey tell una every day, make una try to train am, na be self-esteem. Amen. Na be self-esteem. Now, when you feel like you dey dey with your pikin or husband or wife, una dey play. Na from play dey start o, this abuse. Because when you marry your husband or when you marry your wife, words go dey come. God bless all of una, Esther, Goddy, and Michelle. God bless all of una as una dey here. You know, as all of una dey online, make una dey listen to me, abeg, my dear sisters and brothers, because this topic is very, very important. Please share this video to those that want to hear, to those that are going through this kind of a thing, but they don't know they are going through it. You fit dey go through this problem, but you no go know say you dey go through am, because e dey start when you get boyfriend or girlfriend, or una dey do courtship, then e go from there enter marriage, e go from there enter children. Hallelujah. Wey be say, when you open your mouth to talk, you go speak out negativity like joke. E dey start with joke. From joke, joke, joke. Ah, go sit down, you this useless person. Ah, you are stupid. Ah, you this. Na? Then little, little from there, from stupid, from idiot, from what do you mean? Hello, my sister, Grosse Hoffnung. God bless you. Little, little from there, you go come dey hear, "Don't be silly. Hey, bring me that water. Are you stupid? You no see your mate? You no dey see as your mate dey do something? Are you sure you are okay? Can't you be responsible for once? You no see your mate? You no see wetin other people dey do?" Man go dey insult him wife, wife go dey insult husband. From play, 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 one of them go take am extreme, which means either the husband go now hold am for hand, or the wife go now hold this thing for hand, dey use am against the other party. E dey dey for children too, because na transferred aggression na im dey reach where children dey. When dem transfer their aggression, dem go push am go give children. But normally, na the eye wey mama take look papa, the eye wey papa take look mama, na im dey create that room for verbal abuse for children. Hallelujah. So this verbal abuse be say, when e don dey come as joke, e don dey go a level wey be say e don become, "What are you doing there?" All those kind sweet talk no dey again between the relationship. Talk don dey go only commanding tone always. Talk don enter commanding tone. E no get any connection with love again. "My dear, bring me that cup." E no dey there again. E don become, "Will you go and get me that thing?" Eh? Or, "You this useless man, you never know say day don break when you go go work." Talk don dey, e don dey heavy. E don dey heavy. Dem say na so dem dey talk for the house before. Na so dem dey talk for the house before. But this talk, e don dey comot for be careful. Then finally, e go come reach the one wey be say one hand go come, one mouth go come pass the other one own. Wey be say nothing, nothing wey one go do wey go clear again for e eye. Nothing wey one go do again wey go good for the other person eye again, e no dey. So from your verbal abuse, this verbal abuse na be the center of all. This verbal abuse dey connect psychological and physical and emotional oppression. even to the extent sexual oppression in marriages and relationships. Because woman wey you don take mouth talk to insult, or man wey you don insult finish, call am dirty, call am fool, call am any name wey you wan call am. In the night again, you go go take hand tap am say, "Oya o." You no see say e no work. So, or somebody wey you don tell things wey be say e don pain am, you go come meet am now say you wan begin dey laugh with am. E no work because this verbal dey for the center of everything wey dey go on for abuse. Hallelujah. Now, when this abuse don start, your freedom don go. That self-confidence don comot for your body. You no dey feel free again, or the children no go feel free again, or the man no go feel free again, or the woman no go feel free again, because moodiness don enter. Because now you dey waka on top of hot coal. You no know wetin you go talk wey go bring you that insult wey you no want. Amen. You no know wetin you go talk again wey go bring you that insult wey you no want. You no know how to arrange yourself again. Say the talk wey we dey take dey play before now, if I talk am now, e don become quarrel. Because something don dey vex another person underground. So you don dey now, you dey captive, they don put you for cage. So you are no more free to say anything that you want to say as a free person. You are no more allowed to say anything you want to say or do anything you want to do. Before you dey wan do am, some curse don follow am. That's why you are useless. That's why you don't know your mate. That's why you don't know what you are doing. Na so dem dey cook. You know say salt pass this thing. So you can never, you no go fit ever please that person again once verbal abuse don enter your home. Hallelujah. Once verbal abuse don enter your home, you cannot. You will now be bending. You will now be bending. You go now dey, because they go say you no humble. Now they go take am pass there. This verbal abuse, e dey everywhere o. E dey for pastor, e dey for pastor wife, e dey for lawyer, e dey for doctor, e dey for police, e dey for soldier, e dey for every part of life. Na e dey. Hallelujah. Now, because you dey try to find way to take arrange yourself, make you no come receive curse, you go come dey do like slave for inside your own house. House wey be supposed to be a place of happiness for you, e go become a place of sadness. You sit down here o, get up from here. You no sit down here o, why are you not sitting here? Why you no go know wetin you go do finish again, my dear sisters. And some brothers wey dey for line. Now, if na man or na woman, na husband and wife, you no go know anywhere again to take communicate freely because you no know wetin dey come. So rather, e go come be house wey be say the happiness wey dey the house, the joy wey dey the house, e don remove. Devil don remove am. Devil don remove am comot. So now everybody dey dey careful for wetin e wan talk. Amen. Now, no be only say dem dey curse you, na im be that number two I dey go. So the first one na moodiness, wey be say you no go know wetin you go talk. You dey be like say you dey waka on top of fire. So you no wan make the fire burn you, so you go dey suffer, dey dodge, dey dodge. Then the second one na, e go dey give you, or they go dey give you each other silent treatment. You wan eat? Mm-hmm. You no wan eat? Mm-hmm. You know? We go fit do, mm-hmm. We no fit. You know? Because you no wan curse. You no know where you wan waka go. Eh? Okay, make we waka. Oh, you go, good afternoon. That is, waka your own, make I waka my own for inside house where you dey. So that silent treatment, that quiet one wey no talk anything, so e go even beat you more than the one wey dey talk. That one na number two. The silent ones. That one na number two. Hallelujah. So, my dear sisters, e be like say una dey enjoy this topic. Help me dey share this video. I dey with una today. Hallelujah. Then number three. Number three, oh, number three for here be my Bible reading. My number three Bible reading. My number three. Because this my number three Bible reading. I want make I read am well well. Make una hear. Make una open una Bible, I beg. Make una hear am well well. He say, "The words of a man's mouth," the word of man, woman, mouth. Because Bible na only man e dey use. "The word of a man's mouth are as deep waters, and the wellspring of wisdom as a flowing brook." Then I jump to six, wey say, "A fool's lips enter into contention, and his mouth calleth for strokes." Eh? Eh? He said the mouth, e dey call for beating. Eh? When you don speak that nonsense comot for mouth, whether man o, whether woman o, then e calleth for strokes, to whip, use cane, flog the person body, flog that im mouth wey take talk that kind of a thing. Na so book of Proverb talk for Bible. Hallelujah. Now, wetin your partner or your children or your wife or your husband dey talk for relationship, e even good say you dey hear am so that you go know whether na you dey do something wrong for you to dey adjust, because na wetin dem dey, both sides dey try to do be that. Say na you dey do bad. This side go dey apportion blame. The other one go dey apportion blame. So that as e be so, you go dey wan know, you know, at least you go dey know, so that you go dey try to correct yourself. But by the time e don reach a certain extent, wey be say e no come dey talk again. E no come dey talk again. The eye wey go take look you alone go kill you for where you stand. If na man o, if na woman o, the one wey e no talk, wey dey under belle, e dey kill you more than the one wey e talk. Hallelujah. My sister Oriaki, you are welcome. E dey kill you more than the one wey comot for mouth. The silent treatment na common tactics for people wey dey do this thing, this verbal abuse people. Because when they don choose to abuse you, wey they no wan talk, because they no want make people dey hear their voice all the time. So they have a system of doing it. They get system wey they dey take dey do am. No be only talk talk o. They get system. Wetin they know say that thing dey important to you, they go begin dey spoil that thing for you so that you go dey jump by yourself. Only you go be like kind kind wey dem pour acid put. You go dey jump by yourself. Hallelujah. Na sickness o, na mental illness. Because another man no go dey, you know, whine another person. Another person no fit dey whine another person. Make they see say that person dey die small small. You know, that is demonic. It's a demonic spirit. It's part of mental problem. When they hear anything mental, na demonic na e be. We wey dey go church dey call am demonic. Oyibo people dey call am mental. Hallelujah. Hallelujah. And it is emotionally devastating. This verbal abuse, it is emotionally devastating. That is, even if you be beautiful girl, you look yourself for mirror, you know say you fine, you know say you dey okay, you know say everything inside you dey okay. But just that person wey you love, because na love dey bring am o, na likeness na e dey bring am. That person go tell you say, "Look, you are nothing." Somebody wey you value, na e go fit tell you all those things wey go bring, e go break you completely. Somebody wey be say you value well well o, and outside that talk am, e no be your problem, and you no get anything. But somebody wey you don call your own, wey una don become one, husband, wife, courtship, relationship, papa, mama, children, na there. Because na dem na suppose be people wey be say dem go lift you up, dem go raise you up, dem go hold you up. You know, the man don give the woman all his heart. The woman don give the man all his heart. But instead of them to take care of that love wey dem get, dem go dey scatter am. Hallelujah. Mama say na loss of confidence. Yes. First of all, I say I wan tell una today wetin be self-esteem. He say by the time you begin dey feel insecure, by the time you start feeling insecure, there is a plan to throw you out of balance. Plan don dey, because no be one day dey start now. So the person don already plan am down how he wan take deal with you, because he don read you as a person. He don know you as a person. He know who you be. You understand? People wey dey talk talk, dem no dey do anything o. Dem no get problem at all, because before dem wan do anything, dem don already tell you say see wetin dem wan do. But you see those ones wey dey quiet, dey whine you for inside body, so na that one na worst pass. Now, dem go destroy your security. That is, that's your self-esteem wey you dey carry dey waka. If you no guide am well, dem go destroy am for you. And when dem destroy am, my dear sister, make person no go fall into depression. Because once that self-esteem wey dey carry you, wey dey make you dey feel wake up say, "I can face it." Once e don comot, depression go set in. Low self-esteem go set in. First of all, na that one dey start am. E go finish that your self-esteem. Then e go come see chance match you pass. E go come see chance match you waka. Hallelujah. Now, because your hair, mama, he say he don see you finish. Exactly. When he go dey tell you word of mouth, you go dey cry inside you. He no beat you with hand o, but because he don see you finish, he get word wey go dey tell you, you go dey cry. Hallelujah. Now, wetin be self-esteem? Because when the person dey plan to make you worthless, to make the word wey dey tell you make you look useless for life, make you, when you sometimes sef, you too sef go mirror, look yourself, say, "Eh? Na me this person dey tell this kind thing. But wetin dey wrong with me? Where I go wrong?" You understand? So that one na one aspect. But first of all, I wan tell una exactly wetin be self-esteem. Wetin self-esteem mean? Because if you no get am, you go start to go find am by yourself. Start to go and look for it. What is self-esteem? What do I have that I can cooperate with myself, that I can put together for myself to keep me away from this kind of abuse? First of all, you get to know who you be. You get to know who you be. No be person need to tell you who you be. If you know who you be, if you know your worth, if you know your worth, you know who you be. Eh? Then you know your abilities. You know wetin you fit do. You know wetin you no fit do. You know your left from your right. Because anybody wey no know a left from a right, dem fit use you anyhow. But if you know your left from your right, you know where you go fit say, "Hey, stop. E don do. Eh? This na my boundary. I no wan make e pass like this." Then you go fit survive am o. Hallelujah. You go fit survive am. Self-confidence, exactly. Self-respect. You must get respect for yourself, first of all. You must first of all get respect for yourself. That self-respect. Not let anybody take am from you, because once that one comot for your body, you finish. Then you must also know the value of yourself. You must also know how you reach, how you value yourself reach. Am I ready to go through all this? Am I ready to go through all this verbal abuse? Am I ready? Because by the time you no put yourself down to arrange yourself during this period, it will break you down. It will break you. And then, my dear sister, na depression na e dey be the next thing wey dey follow am. And depression na sickness wey be say nobody, nobody Nobody fit help person inside. You go come dey lonely. Even when you sit down among people, when you sit down for where many people dey, you go begin dey lonely. Because your mind no dey the things wey dem dey do there again. You dey think of people sef dey look me the way wey this person take talk to me, the way my wife take talk to me, the way my husband take talk to me, or the way this person take talk to my children. You go come, na that one you go come dey think. So my dear sisters, Sister Faustina say, no let anybody put you down. Because once person don put, dem don start to dey put you down, you are gone. You don finish. Respect husband, respect wife, respect even children, because children get feelings. When we break them down with our mouth, when we break them down, "Hey, yeah, useless pikin, see as e be, see this, see that." My dear sisters, at the end of the day, na we go still dey run up and down. Now I say, make I come, make me and una discuss am this evening. Then, everything go begin dey go wrong. Anything wey go wrong, dem go say na you. And you too sef go accept am. Dey take am say, ah, this misplaced truth. Dem call am, those wey dey speak big oyibo call am misplaced truth. Anything wey go wrong, dem say na you. Anything wey go wrong, you go dey feel say, ah, if to say I no behave like this, if to say I no talk like this, this thing for no come. You go come dey apportion blame for yourself, whereas you no do anything. You understand? You go come begin put blame for yourself. Hallelujah. Mama say yes. Say always remember that you are God's child, and the Lord says, "Be strong and courageous." Amen. And moreover, God created us in His own image and likeness. So who He be, na we be. Nobody big pass God. And as God big, na so we big. Because He said we be small, small God for where Him dey. And we be the apple of Him eye. So we dey very important to am. E be man o, e be woman o, no allow anybody match you. No allow am. Submit o, that one na true, to your husband. Husband, love your wife o, that one na true. But the one wey be say you go come dey do the husband like say na dirty, or the husband go come dey do the wife like say na dirty, na that one Bible say e no want. Hallelujah. Then isolation. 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 You go begin isolate yourself, because before this abuse go start, na your family dem go take start am for the man or for the woman. You go start am with the family. That your useless brother, that your useless sister, that your useless family, that your useless this. I don't want to see any member of your family in my house. And me, I don't want to see your own also. Then wahala don come. That one na also part of verbal abuse o, because as if you don take mouth chop people finish, you no get where you go come run to, because you don by yourself dey avoid people, or dem don help you. That is, your partner don help you drive people comot for your body. So you will be isolated. You go dey on your own, dey go on your own. You no get who you dey follow talk. You no get who dey follow you talk, because everybody don see wetin dey happen around you. Dem don talk to you, you no wan hear. So you go dey on your own. Hallelujah. Amen. Then another one dey wey dem say na post-traumatic stress disorder. Big oyibo. Be say after dem don curse you, curse you, curse you, you don dey for inside that relationship or marriage, you don dey inside there, dem don curse you tire. Then the stress from those things wey be say you no know wetin, you no know how you go take live for inside that place again, whether na your home or whether na your family o, you no know as you go take stay there again. Then you go come dey get stress. Ordinarily, you come dey get stress. That stress of wetin don happen to you, that stress fit no come immediately, e fit take years before e go come. And when that stress come, e no dey be joke o. E no dey be joke. Because nothing wey dem go do that time wey e go fit calm you down from that stress. Like as I tell una before, this verbal one, na e be the middle of all. Na e put all together, all the abuse. Na this verbal, na e put all together. E put am together for emotion. E put am together for sexual. E put am together for physical. E put am everywhere. Na so e put am together. So, my dear sisters, wetin be the thing wey we go fit do when e be say this kind thing dey happen? Wetin be the thing wey we go fit do? First of all, e say you must try as much as possible to sit down as Christians. First of all, wetin be the first thing wey we go do? We call God first. Call God first. In everything, we put God first. Papa God, if you no know how to pray before, start to pray. Prayer no be only when you dey jump. Prayer no be only when you dey speak fire. Na your father. God na our father. And when you dey talk to your papa, you dey talk to am with respect. If na stand you wan stand, if na lie down you wan lie down, you go talk to am from the bottom of your heart. God go hear you, and he go give you directions wey you go follow. Secondly, no forget o, anybody wey say na only me dey waka for this life, na only me wan better for this life, na only me dey waka, I no dey talk to person, na lie you lie, because one day you go see person talk to. Get a mentor. Go to your church. If na church you dey go, if you dey go church o, I believe say women wey dey go church na im dey on this line. Talk to your pastor. Talk to elders. Talk to your mentor. It must not be pastor from your church. It must not be pastor from your elders from your church. You might be elsewhere. Wey be say either the woman dey listen to that person or the man dey listen to that person. You call, you talk to the person, say, "See wetin dey go on around me." No keep quiet o. No keep quiet. Talk to somebody. Exactly. E get people wey dey do am wey know, wey know more than you. E get people wey don dey inside more than you. So dem know how to take arrange such things. But if you dey take shame, dey keep am, you go take shame run mad o. So speak out. That shame say somebody go laugh me, somebody go laugh me, somebody go laugh me, take it away. Remove am. If dem laugh today, tomorrow another topic go come wey dem go laugh about. If dem shame you today, tomorrow another topic go come wey dem go shame. Dem go forget about you. But at least you don save your head. May God not let another woman for outside or another father for our children in the mighty name of Jesus. May God not let another person look after our children for us because we dey one hospital, one psychiatric hospital, or we don die, we don go. We go live to reap the fruit of our labor in the mighty name of Jesus. Hallelujah. So, as I don tell una this one, another one dey wey una get to know. Say because when this kind of a thing dey happen, na devil chook leg enter person house. Devil, na e don chook leg enter person house. So wetin dem dey do devil, dem dey drive am. My dear sisters, make una no dey dey weak for prayer. E no be say quarrel no go happen o, e dey happen. Ehen, quarrel dey happen. But when e happen, make it be proportionate, according to Oyibo people. Make it be proportionate, make it be, you know, I don't know, center. Make e no dey too extreme for this side or dey too extreme for this side. No be everything, no be person dey pack comot for house. If you call people, you know, e no gree, or e no hear, or the person still dey do am, either na the wife or the husband, they still dey do am. My dear sisters, call people for im body. And Oyibo people get treatment too o, because I dey talk of church, I dey still dey talk say Oyibo people get their own treatment. If e be say that thing no be from e normal sense e dey take dey do am. So they get psychiatric treatment, which is a mental state. They go treat am mentally. When they finish that mental treatment, say, as they dey do mental treatment, they go dey do psychological treatment for am. They go do am together. Because nobody know where that im problem for start. If e don start since, maybe from im family, na so dem dey do. Or from other women, e don get wahala. Or from other men, the woman don get wahala. So you go wan put am for your body, you go dodge am pass. Hallelujah. You go dodge am pass. Amen. My dear sisters, you yourself, sit down. I don first tell una before, I dey repeat am again. Sit down, think am. Because if e be say e don dey happen like that, sit down, think am. If e too much, e wan kill you, e don become something wey be say your life don dey at stake. Anytime wey I dey talk about life, if e be say your life don dey at stake, this thing go take your head. My dear sister, separate first. And I dey talk am say separate no mean say run go jump for inside another man hand or run go jump for inside another woman hand. Separate mean say make everybody first wait first, make everybody breathe down, and then think am again wetin happen. Divorce must not come o. Divorce must not always be. But if it has to come, to God be the glory. Amen. Ma Pauline, I just wan quickly read wetin you talk. You say, "Don't live a life of sweet potatoes that anybody will eat you raw. Be cocoyam, not to be eaten raw." Hallelujah. Now, na mama wey be say e get many years of understanding of this kind of issues. May God bless una. May God keep una. By the grace of God, next week, I go enter one of the topics too, either neglect or sexual abuse, because I must finish am as I dey talk am. So anyone wey God put for my heart, na I go choose, I go work on am next week. May God keep you. May God protect you. May God continue to let his light shine upon your life. May God direct your footsteps. Everything that you put before the Lord that is of God, that is in God's will, may it come to pass in the mighty name of Jesus. Anywhere that your name is being mentioned wrongly, may the angels of heaven scatter their plan in the mighty name of Jesus. My Lord and my God, King of glory, you that gave us children, Father, may our children be blessed in the mighty name of Jesus. In the land of the living, we will serve you, Lord. Father, you said because the dead cannot serve you. Our Lord and our God, King of glory, we release the blessings of God into the air. Father, bless your children. Everything that they need for blessing, Lord, give unto them in the mighty name of Jesus. Father Almighty, King of glory, you are the beginning and the end, the Alpha and Omega. No one will say when you have not said. Father, speak your word. All those that have listened today and those that will hear, Father, use it upon them. I have just spoken my layman's own, but Lord, you are going to speak the spiritual into their hearts, oh God, in the mighty name of Jesus. Take absolute control, oh Lord. Our children will not be lost in this land, in the mighty name of Jesus. Father, you will lift them up in the mighty name of Jesus. Is there any home where this abuse is taking place? Lord, have mercy. Lord, have mercy. Satan, pack and go in the mighty name of Jesus. We give you all the glory. We give you all the honor in the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name, we pray with thanksgiving. Amen. My dear sisters, I thank God for una life o. So, by the grace of God, I don open one YouTube channel, as I tell una o. Some of una still refuse to go help me go subscribe for there o. Make una help me subscribe. My name for there na Ogunyemi, Victoria Ogunyemi. Na be my name for there. So make una help me look well, then una help me subscribe. Because if I no get up to 100 people now, dem go close am o. Make una no let me shame. Make una no close am. Make dem no close am. God go bless una. Una help me share this video. Till next Thursday when we go meet again. Make una tell somebody about Jesus. Tell somebody say Jesus love am by the grace of Almighty God. Amen. Una bye bye o. I love all of una. As una dey take dey join me o. God bless all of una. Una thank you. Una take wish me congratulations for our baby o. Thank you. Una bye bye o. God bless all of una. In Jesus' name. Amen. Bye.